rioko ryaikire rituko rya Krismasi Desemba 25 naryo rituko rinene rikagokerwa ense ngima rituko yetara iborete igokonyora rigokeire abantu bagochia ekanisa togosaba omoneno oito kobayangire chinga chabo nigo bakoria bakonywa akoiriata bagotenga sokogoka rituko erio ayomogakarusya egoti ayomong'ina rusya eswenta iberere ndibaita gatogotenga togochenga Amito Baisanda Tarajaro nkweli umwana kurukunga Steven Angano umwana nyariki Nizema elio neri tukorinane Nizema elio neri tukorinane Nitukenyo tanyo korwana chisagi Nitukenyo tanyo korwana chisagi Nitukenyo tanyo konyoyo goriwe Nitukenyo tanyo konyoyo goriwe Nitukenyo tanyo konyaye boreke Nitukenyo tanyo konyaye boreke Nitukenyo naryo manena iboretwe Nitukenyo naryo manena iboretwe Iriatorunye korwazo mobe saitani Iriatorunye korwazo mobe saitani Mwana Vito Sapi Okonyora ritukenderia abandi rari bakorwana chisegi abo igo abandi bang'enta abantu ngarero ne Christmas Christmas tata nekero twaruse tiume yebibe moneno itu yesa iboretwe egera gatorusia ase bibe tari riro abantu mokogenda kurwana gusa abandi banywa igo baita igo banya kobogori guchipara goeta taribo ritukenyo kogenda kanisa osabe Nyasaye omuyane ringambu yamo naso kobyaru yesa byaritwe ate gotorusime yebibe yandika mwana Baraka iyo lya basweti Nizema elio neri tukorinane Nizema elio neri tukorinane Ritukenyo tanyo korwana chisegi Ritukenyo tanyo korwana chisegi Ritukenyo tanyo koryaye boreke Ritukenyo tanyo koryaye boreke Ritukenyo tanyo konywa bogoriwe Ritukenyo tanyo konywa bogoriwe Ritukenyo naryo manena iboretwe Ritukenyo naryo manena iboretwe Iriatorunye korwazo mobe saitani Iriatorunye korwazo mobe saitani